Durung Inggih. Baosang titiang sané mangkin rasa durung puput, parikrama dawi durung puput punika bebaosané. Matur dané. Gusti Patih. Ring galahé punika, ia tekocap singgih sinunggil pangabih Ida Dalem Waturénggong, pepatih Idané ngwéntenang atur. Singgih Ratu. Suryan titiang. Sakadi asapuniki daging atur pepatihé, nawang titiang Ratu, sesuunan titiangé. Rikalaning kadi mangkin titiang ngaturang parama suksma ring Palungguh Ratu. Rianto kadi Ratu ledang mapaica. Wacana marep kapin titiang mawa sanika sané titiang éling sané mangkin. Yan tan Ratu Yanin baosan titiang indik pasuécan I Ratuné, rikalaning kadi mangkin yan tan Palungguh I Ratu sané mapaica ring titiang, doh kapan ya titiang baklingan. Janten titiang natan weruh. Napi malih ri sakéwanten Kawéntenan titiangé magenah iriki ring dusun. Tuna titiang ring sajeroning ajah-ajah. Doh kapan ja titiang bakal uning ring indik daging-daging sasrané, Ratu. Sang Mayadnya. Napi malih iwau Ratu lédang raris ngandikain anaké kadi titiang. Maosang aniné indik kautamaan anaké nanggung yadnya. Nika lumasuk titiang mangkin. Pamekas daging pangandikan i ratuné punika sané lungsur titiang mangkin riantukan titiang pacang midabdabang yadnya iriki ring Parhyangan Suci. Lédang Ratu mapaica. Ring sikian titiang. Mangda sida paripurna sampurna puniki yadnyan titiangé. Tunas titiang Ratu mangda lédang nuntun déwék titiang mangda nénten iwang sesuduk titiang nglarang kabaos yadnya. Yan baosan ri sajeroning kauripan iraga dini mercapada mayasa molihang ané kabaos paican Ida Sang Hyang Widhi, pét pradé lali mayadnya, gedé pesan pelih nénten. Sapasira ugi Ratu Ida Dané sané maparilaksana sakadi asapunika ring jagaté tan ja éling ring sané olas utawi sané mapasuéca, punika kabaos jatma mirah dana. mabaos wiratana pasuécan Ida Sang Hyang Widi bénjang pungkur pét pradé nyerwadi mriki ka mercamata. Céda wangga ratu rakat. Manyang kalih Sang Napi malih wénten jatma purun bakal nyengkalian nguru gatra ri sajeroning anak bakal nangun yadnya. Pahalanipuné boya wénten lian. Setata bakal punika mondongané bak mawasta sangsara. Yadiastun kikruat antuk pranda 118, nyerwati maika mercapada pang satak geti tetep punika bakal céda. Sakadi asapunika reké pamidanan sang anaké ané purun nyengkalén anaké nangun yadnya. Sore kéto baya ané pacang kapangguh rikalaning Déwa. Purun singsal ring anaké nangun yadnya, wastu lédang kadi anggan bapa bakal mapitutur kapining Déwa ajak makejang. Nah, indik I Déwa bakal maridabdabang raga. Rikalaning bakal nyanggra ané kabaos yadnya, uli jani I Déwa mataki-taki. Napi malih di sira ni déwa bakal nangunang yadnya. Suwiréh mabinuyan pesan kawéntenan déwané, wénten ané sida watuk, wénten ané tan sida antuka ri sajeroning déwa matetulung. Anggé puniki panglogikané, las carya déwa matetulung ring sang sané nyaratang.